never even met me. Iyaphokoka imiyalezo yovelo emva kokusweleka kwemvume ngusaziwayo ubulelwa Zahara Mkutukana. We are going out to ensure that we are able to get that additional 2,500 megawatts of nuclear capacity. But then Umphathiswa ojongene nombane kweli uthi inkqubo emalunga nemveliso yamandla enyukliya iza kugunyaziswa ipapashwa kumaxwebhu karhulumente engekudala. Moyo ndiyandiphothisa nonke apha ekhaya ndisamkela nababukeli bethu kwijelo i-DDT singalibazanga masilibethe liphale. Icandelo lomculo kweli livakalise ukubindeka nosizi kukusweleka kwemvume ephumelele imbasa ubulelwa Mkutukana owaziwa ngelikaZahara. Le mvume iminyaka eyi-35 ubudala inabela uqaqaqa kwisibhedlela sabucala eRhawutini phezolo. Iindaba zokutshaba kwaZahara zishiye usizi eMonti apho wazalelwa khona. Nansi intatheli yethu wabongile umfo kaYantyizi isiza nengxelo iseMonti. Aya engena amazwe ovelwano emva kuba sishiwe nguZahara imvume edumileyo lapha elizwe loMzantsi Afrika nalapho iphuma kule ndawo sikuyo ngoku indawo encinanane nje kuthiwa iPhumlani icebo kuhle apha eMonti. Noko abantu baya ngofika nosapho sando kuthetha nalo ngoku lisithi noko lidinga ixesha ukubana noko bakhe badibanise intloko kwenzele bazokwenza izicwangciso namalungiselelo omngcwabo abahlali balapha ePhumlani. Noko nabo bothukile sesisehlo besithi ubana noko uZahara bebejonge lukhulu kuye kodwa ke masithethe nomnye wabahlali ebekhule phansi kwakhe utata. Tata siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Ungaspeak amane fana? Thamsanqa Bhiyo. Ungasibalisela ntoni tata ngoZahara? Hey bhuti kuninzi kakhulu. uZahara wenze ihistory mbali apha ePhumlani kuba ukuzalelwe apha wakhulela apha humble as she was wayofunda eMonti etown kulapho kuvele khona lento ekhono lakhe lomculo. Now wasithatha siPhumlani wasibeka on a world stage, on a global map. Choka lukhulu kakhulu nobut. Enkosi kakhulu tata Tutuni kunini ngabahlali. Enkosi into kabawo ndabulela. Ndaba nizivela kubahlali balapha ePhumlani besithi ubana noko elinxeba elingasayo kuba lisombululeke besithi ubana noko bengabahlali kunzima kubana bayamkele lento yokubhubha kukaZahara besithi ubana noko kubuhlungu kubo sisithathe izindambo sizibuyisele kuni eRhawutini. Kusenjalo imvume engasekhoyo nebisaziwa njengoZahara esweleke phezolo ibabazwe njengebenefuthe elimandla kwicandelo lobugcisa nenkcubeko ngomculo wayo ubuhlanganisa intlanga ngentlanga kumazwe ngamazwe. Umdidiyeli walapha ekhaya uLilita Ntsundwani usinika imbali ngobomi bakhe. Kwedolophu yaseMonti kwilali yasePhumlani ngomhla wesi-9 kaNovemba ngo-1987 yazalwa inkwenkwezi yesingqi somculo besitsho kuthi nkco emphefumlweni neyathiywa njengobulelwa Mkutukana isaziwa njengoZahara. Ebengumntwana wesihlanu kwabathandathu ekhulela kwikhaya elimxabisileyo uThixo, nto leyo emenze waqala ukucula kwisikolo secawe eneminyaka esithandathu ze wakuba neminyaka esi-8 waqala ukuzimela geqe eqongeni lesikolo sakhe samabanga phantsi. Ukhule thabatha inxaxheba kwiingxoxo mpikiswano neentetho zokumela isikolo nalapho umzila wokuqaqamba emagqabini waqala khona. Akaphelelanga nje ekubeni ligugu lesizwe ebizwa njengo-country girl, koko ucande imida ewela neelwandle ebopha iintlanga ngeentlanga ngocwambu lomculo wakhe. Wagabula izigcawu kwikhondo lakhe lomculo ngomhla we-20 ka-August ngo-2011 ngecwecwe elithi Loliwe, kanti ubhala imbali engayi kuphelela nje kumaqonga awaqebeleyo koko eyakunkenteza ezinhliziyweni zabaninzi noba seyikhabile ibhekile. Ubuncwane bamacwecwe wakhe aphuma izandla ngokuthengwa amahlanu aquka elithi Loliwe, Phendula, Country Girl, Mgodi nelithi Nqaba Yam, kambe ke efunqule isiginci sakhe bunqinwa nayintaphane yeendebe zamanqwanqwa awathi wajize ngazo kumawonga ohlukeneyo afana ne-African Music Magazine Awards, Summer, Metro FM Music Awards, Channel O Music Video Awards, Feather Awards, Eastern Cape Music Awards, South African
African Afro Music Awards, Nigeria Entertainment Awards, Africa Entertainment Awards USA Day. Wakulo noluhlu lwe-BCC lwamanina alikhulu angompondo zihlanjiwe. uZahara yimvumi yokuqala nqa ukuqokelela indebe ezisibhozo ngobusuku obubodwa bembasa. Wayibeka induku ebandla nangokuculela bucala ungasekhoyo uba uMadiba ngexesha lobunkenenkene bempilo yakhe newabhala ingoma eyachukumisa uMbono Mxesibe ngaye. Ukhunjulwe uZahara njengohambileyo khona ukuze uninzi lubaleke kwicandelo lobugcisa nenkcubeko ebalulwa njengeqhawekazi eliqinise ubunye ngesipho ebesabela uluntu ngaso. Bebesenethemba lokuphakama kwakhe abantu kwisibhedlele sabucala saseRhawutini nebentyumpantyumpeka kuso iveki ezimbini ngenxa yengxoba kaxaka zesibindi. Ukuthula kwelizwi likaZahara ngokubeka kwakhe inqawe sisizungu nenzingo kwabaninzi, ukanti sebebhenela ngengoma aqule wagangatha ngazo kwelimagada ahlabayo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Iyaqhuba inkonzo yomgaqo-nkqubo ye-IFP empangeni KwaZulu-Natal. Elikala lagqibela ukubamba inkonzo yemigaqo-nkqubo kwiminyaka engaphezulu kwe-10 eyadlulayo. Inkokheli ye-IFP uVelenkosini Hlabisa wenze intetho yakhe kuphononongwa imigaqo-nkqubo yalo mbutho wachaphazela neengxaki ezigubungele eli. In 1994, nobody was talking about corruption and load shedding. But in 2024, any political party that does not have a solution to corruption and load shedding has no place in the ballot paper. Wacho esithi ngenxa yoku lo mbutho uyaqhubeka ujongisisa imigaqo-nkqubo yawo. The IFP continually assesses its policies. We regularly revisit our position on critical issues to ensure that the solutions we offer remain the best fit for our country and our people. Kwezi veki zimbalwa zidlulileyo bekukhe kwabasematheni ukuba ingaba bubuso bukabani obuza kuvezwa kumaphepha okuvota. Inkomfa kazwelonke iza kuthatha iintsuku ezimbini kwaye kulindeleke ukuba iqukunjelwe ngomso. Umongameli we-Youth League uKholeni Malanje uthetha nonondaba eRhawutini namhlanje ngemiba icinezelayo echaphazela ulutsha nesizwe ngokubanzi kuquka nentswela-ngqesho kolutsha, i-NSFAS ne-UIF kunye nokuphathwa kakubi kwerandi phakathi kwezinye. South African state of the youth is disheartening and demoralizing. When situations are getting worsened, there's little room for hope. And the hope that should be driven by the youth of this country. High level of crime, unemployment, substance abuse, poverty, minimum access to higher education. The inspiration of South African youth to engage in entrepreneurial opportunities must be supported. We call upon the President of the country. We demand that we expand the public procurement bill aiming to enforce the transformation of the youth through the involvement of small businesses. Kwalapha ezindabeni usecicini lokuphumelela imbazi ye-Golden Globe uTrevor Noah liqhula lelo Mzantsi Afrika. Kodwa kuqala masithuma umntwana evekini. Sinomkele make siphinde silume kwinqaku lethu eJotshe entlanga lemva kwemini. Imvume engasekhoyo nebibizwa ngokuba nguZahara esweleke phezolo ibabazwe njengebenefuthe elimandla kwicandelo lobugcisa nenkcubeko ngomculo wayo buhlanganisa intlanga ngentlanga kumazwe ngamazwe. Umphathiswa ojongene nombane kweli uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi inkqubo emalunga nemveliso yamandla enuclear iza kugunyaziswa ipapashwa kumaxwebhu karhulumente kungekudala.
ukuze emva kokuba ukhalo lawo lezamandla kweli NERSA unika imvume kulo mphathiswa ukuba aqhube nenkqubo yokuveliswa kwe-2500 yemegawatts zamandla enyukliya kwilinge lokukhawulelana nengxaki yezamandla kweli. Ugqirha Ramakgopa ebethera kwinkomfa kunye noonondaba ePitoli ngale ntsasa. Umphathiswa ujongene nombane kweli ugqirha Rosiyentshu Ramakgopa uthi isibhengezo senkqubo yokuveliswa kwamandla enyukliya kweli sisukela kwinkqubo yentsebenziswano yokuveliswa kwezamandla kweli. Le nkqubo iquka amalungiselelo okuveliswa kwamandla enyukliya ngange-2500 megawatts kwaye kule nkqubo kwacwangciswa ukuba kufuneka le nyukliya iveliswe ngesantya elinokuhamba ngaso eli lizwe. Le nkqubo yapasiswa ikhabhinethi ngo-2019 kwaye kule veki umphathiswa ubhengeze ukuba isekhondweni lokuba igunyaziswe ze ipapashwe kumaxwebhu aseburhulumenteni le nkqubo yokuveliswa kwenyukliya. So to give a legal effect to the ministerial determination for the procurement of new nuclear capacity of August 2020, the determination and NERSA's concurrence will be gazetted. So now we are starting the process of gazetting. So we are triggering now, as I stand before you, essentially a procurement process. So we are going out to ensure that we are able to get that additional 2,500 megawatts of nuclear capacity to ensure that we are able to meet the issues of national security and energy sovereignty. Iziko lamandla enyukliya iKuberg eliseKapa eNtshona Koloni kuphela kweziko lenyukliya elikhoyo kweli loMzantsi Afrika. Eliziko longeza kuphela i-5% yombane kuvimba. Umphathiswa ojongene nombane ugqirha Ramakgopa uthi i-2500 megawatts zenyukliya eziza kongezwa kuvimba ziza kongeza amandla ombane zincede i-Eskom. Ukanti isebe lezamandla nezimbiwa lithi ngahle kulithatha iminyaka eli-12 ukuba ligunyazise iziko lenyukliya eliza kongezwa kuvimba. Umfundi wesikolo sabantwana abafuna ukhathalelo olukhethekileyo iCarpe Diem eGeorge eNtshona Koloni ulizalisekisile iphupha nomnqweno wakhe wokuqabela intaba eyothenikhwa. Ulindo kuhle bikano neminyaka eyi-18 ubudala oko wachitha ubomi bakhe kwisitulo samavili. Ngoncedo lweetitshala zakhe kunye nabanye ababandakanyekayo ulizalisekisile iphupha lakhe xa ifinca iminyaka eli-18 esidla amazimba. Ulindo kuhle ufike kwisikolo iCarpe Diem eneminyaka esixhenxe ubudala. Uchithe ishumi elinomvo leminyaka ebuka le ntaba kwihostela yalapha. Nangona ephila nokhubazeka, iphupho lakhe bikugwencela ngaphezulu kwayo ayijongele engqondweni idolophu yaseGeorge. Ngoba ndimapha phezulu iGeorge ibigrand bendibona intle. Kuba ngoba benezantsi hayi bengakondle for iGeorge. Kodwa ngoba ndiqala ibona hayi ibintle. It was nice. Ukubambisana phakathi kwamaqela ezohlangulo kuko kufezekise eliphupha. Ootitshala bakhe nasekhaya bayazidla ngaye. So yeah, he went up and they actually celebrated his 18th birthday on the mountain, and money cannot buy the amazing smile and the talk that we had when he came back. So the dreams zakhe dancedwa ngabantu from especially abesishfield umasithandane. Bandinceda for isikolo, everything, yonke nje into. And then goals zakhe zafezekisa namkanye ndithi hayi ndithathe ngosayini into ba makaye kule ndawo uya kuyo. Ulindo kuhle usinikela umva isikolo njengoko egqibile ngezifundo zakhe. Njengamntu onobuchule bokubumba izinto zodaka, unethemba lokuba esisakhono asifunde eCarpe Diem siza kumvulela amathuba engqesho kungekudala. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe wobasi eGeorge. Iqhula leli loMzantsi Afrika uTrevor Noah lisethubeni lokuzuza imbasa yeGolden Globe. Lo mfo wazalelwe eRhawutini ukuba gqatswa kuzakhethwa kubo abaphumelelayo ngomhla wesi-7 kuJanuwari onyaka ozayo. Lityeli lokuqala ichongwa kwiimbasa zeGolden Globe zompondo zihlanjiwe kwimifanekiso bhanyabhanya nomabonakude. uTrevor Noah uchongelwe inkqubo yakhe yokuqhula kuNetflix ethi Where I Was, kodwa kuluhlu azigqatsele lona unakhuphisana nabo abangengomakhwenkwana njengeqhula laseBritane uRicky Gervais nabemi baseMelika uChris Rick, Amy Skama, Sarah Silverman noWanda Sykes.
Kolunye uluhlu kukho uBarbie, Oppenheimer noSuccession. Bekungekho lula kwezimbasa kule minyaka embalwa edlulileyo kangangokuba iqumrhu iHollywood Foreign Press Association ebisindleka izimbasa yayityholwa ngokuba nobuhlanga. Ngo-2021 uphando lweLos Angeles Times lwadiza ukuba akukho namnye umntu omnyama kwiqela leentatheli ezi-87. Kulo nyaka iGolden Globes inabalawuli abatsha kunye neentatheli ezingamakhulu amathathu eziphuma kwihlabathi jikelele neziza kugqiba ngabaphumeleleyo. Kwenziwe izimemelelo kumapolisa nakuzo zonke iarhente zonyanzelo zomthetho eNtshona Koloni ziqinisekise ukuba bayabanjwa ababandakanyekayo ekubulaweni kwetshantliziyo laseGugu lilwa ubundlobongela ulula Magufi Dinginto udutyulela hlanziselwe esekhayeni lakhe ngempelaveki. uDinginto wayebonwa njengeqhawe elilwa ulwaphulo-mthetho kwilokishi yaseGugulethu eKapa. Amalungu enqwanqwa lamapolisa asekuhlaleni athi wayezimisele ngakumbi ukulwisana nolwaphulo-mthetho kule ngingqi eyaziwa njengenye yendawo apho udubulwano luninzi ngeyona ndlela. As for community policing forums, we will not be deterred nor be scared of what has happened to Kofi. In fact, it is going to motivate us to do more, because in these communities, it is human beings that are living here. It is not animals. We don't remember Gugulethu being declared a shooting range. Eli tshantliziyo kuthiwa lalithetha phandle kwaye lingoyiki ukuphakamisa imiba enxulumene nolwaphulo-mthetho. Oku kuye kwamenza utshaba lwabo babezibandakanya kwezi zenzo zolwaphulo-mthetho. Zigxekwe kwabukhali ezi zenzo zolwaphulo-mthetho ngabasemagunyeni eNtshona Koloni. Bathi baza kwenza zonke iinzame zokuqinisekisa ukuba ababenzi bobubi bayanqakulwa bavalelwe. Of course, if you stand on the way of the criminals, then there's always that possibility that some will not like what you're doing. But the investigation will reveal many other things, whether they were direct threats or not threats, or they were planned threats. But what we're wanting is to arrest and track down those perpetrators and find them. Unobangela wokudutyulwa kukaDinginto akukaziwa kwaye amapolisa aqhuba uphando. Ndingu-Amahle Dudoyi kwiindaba ze-SABC eKapa. Dikalele ngazo kade kwephuka neyokuhlanganisa. Masikhongozele zentsimbi yesixhenxe kubhodlinja makube chusibele.